Kodi tinene kuti tidagwirizana tero 1992, 93, 94 munenayo, mudasayinira buku lake liti, gazeti yake iti imene ili unena kuti Malawi Congress Party sadzalamulirenso? Tidagwirizana kuti mabuku ake ali kuti, mutifotokozere, mutilongoze, mubwere payerapo mkanene kuti ayi, tidagwirizana zoti Malawi Congress Party ithe, koma sidathe chifukwa choti anthu ake ngosamva a Malawi Congress. Lero pa Nyasa VoiceBox, mkulu wina ali ndi mafunso ochuluka opita kwa anzathu omenyera maufulu, makamaka iyeyu koma akupanga target a Bon Kalindo komanso a Lyton Mangochi. Limodzi mwa mafunso amene wafunsa mkulu ameneyu ndi onena kuti kodi mmene dziko la Malawi tinkagwirizana kuti tikufuna multiparty democracy, tidanena kuti chipani cha Malawi Congress Party chithe chifukwa kuti chipani cha Malawi Congress Party ndi chimodzi mwa zipani kuno ku Malawi ndipo anthu ali ndi ufulu osankha chipani cha MCP kapena chipani china chilichonse. Koma ngati zimenezozo tidagwirizana, ndiye mutionetse kuti kodi gazeti yake ndi iti, bukhu lake ndi liti, kodi tsiku limene ife tidagwirizana kuti mmene usankha multiparty democracy chipani cha MCP chithe ndi liti? Kuwafunsa kumeneko a Bon Kalindo komanso a Lyton Mangochi pompano pa Nyasa VoiceBox. Mkulu amene ali ndi mafunso ena angapo amene tikufuna kuti inu Amalawi mwamvere, ndipo mukamvera timafuna mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa VoiceBox. Zinakambu zinaleku, ulemu kumpando kwa aliyense olemekezeka komanso ena onse amene angasangalatsidwe kumvera audio yangayi. Nanenso ndati ndichitepo ndamanga pa zimene zachitika lero, kumbali ya kuti a Bon Kalindo, a Lyton Mangochi ndi anzawo anapita pa wireless, kukumana na atolankhani kuwafotokozera maganizo awo kumbali ya chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025, miyezi ingapo ikubwerayi. Alankhula zomwe iwo nthawi zonse salephera kuyankhulapo, alankhula mobwereza, alankhula mu mood imene iwonso timadziwa imene amakhala nayo, akuti kuti zimveke bwino. Ndiyamba ndi mafunso kwa inu mkuti Amalawi, muyankhe ndinu Amalawi, inu ankuti mmati Amalawi, mufotokoze bwinobwino pamenepa. Mafunso anga mundiyankhe. Tinene kuti kodi tikati multiparty democracy anthu ake ndiye kuti ndi UDF, chipani chake chofunikira ni UDF? Kodi tikati ayi, dziko la Malawi muli multiparty democracy, ndiye kuti mpokhapokha DPP ili pampando, chipanicho chilula chilutumikira chipanicho kaya mmatiulamula ana wake DPP, Democratic Progressive Party, utsogoleri wake ukhala wa anthu akumwera okhaokha kuti tiziti ndiyo multiparty? Kodi mmatikati multiparty malinga mmalankhulire anu, tinena kuti multiparty na AFORD? Kodi mkaona AFORD, Alliance for Democracy, imene nkuti adayambitsa Chakufwa Chihana, iwodziwa omenyera ufulu, kodi tikatero ndiyoti basi tamaliza ufulu? Kodi mkati multiparty kapena tikati one party system ni Malawi Congress Party basi, mukangoiona inuyo basi mwaona one party system? Mumati mkangoona tambala wakuda kapena munthu membala wa Malawi Congress Party, mmamuona kuti iye yekhayo akukwanira kukhala one party system, ngakhale inu a DPP, UDF, AFORD mulipo ndi zipani zina? Tinenere onena kwake, kodi tinene kuti tidagwirizana tero 1992, 93, 94 munenayo, mudasayinira buku lake liti, gazeti yake iti imene ili unena kuti Malawi Congress Party sadzalamulirenso? Tidagwirizana kuti mabuku ake ali kuti, mutifotokozere, mutilongoze, mubwere payerapo mkanene kuti ayi, tidagwirizana zoti Malawi Congress Party ithe, koma sidathe chifukwa choti anthu ake ngosamva a Malawi Congress Party. Mutiuze kuti Malawi Congress Party ndi zigawenga zosafunika kuti zikhale nawo pa utumiki pa dziko lino la Malawi? Inuyo mati mkamayang'ana amene mmati ndinu omenyera ufulu, kodi mmati mkaziyang'ana inuyo akalindo Mudziyang'ane inuwo Alaitoni Mangochi, mwakwanira kukhala Amalawi oti mpaka tonse tipyatire michira timati aya Amalawi ndinu tidagwezana tero? Kodi amano ndi adabereka tonsefe mdziko muno kuti tikhale pansi pa inuyo, ndipo adatiuza kuti wakulu ndinu, kwamene ofunikira ndinu, ngakhale tidabadwa kwa amanuko Akalindo ndi Alaitoni Mangochi? Fo kubambacha kwanuko simudabadwe onokha, mudabadwe kugulu, koma tidatero kuti ayi, kudzabadwa mwana nakhala Laitoni Mangochi ndi amene adzakhale mtsogoleri wa dziko lino mosachita osankhidwa koma mamphamvu ndi magazi. Tidatero kuti na Akalindo mosachita osankhidwa koma amagazi kuti akakhala atsogoleri a dziko lino amene tizikakumverani popanda udindo omwe, kuti udindo odzipatsa inuyo ife tizikangokumverani timati mwalankhula ana wake dziko. Mundiyankhe Alaitoni Mangochi, ino awa Boni Kalindo ndi anzanu amene mmasazasaza masazi wanu ndatola nkhani kumeneko. Pena pake timati mwana mbuwu make mbuwu, mwana wombuza adonera make wonongera nkhola. Timanena kuti malankhulidwe ife akuluakulu pena muno mdziko tiye tiziyang'ana kuti anthu amene tikuwayankhulirawo kodi ama ndi anthu a mtundu wanji? Kodi timadziwa bwanji? Kodi adatchuka nchiyani kapena muwatchukitsa nchiyani? Kodi dovu lake muli nalo inu loti mwathandiza amenewo la mtundu wanji? Kodi pomathandiza olira maliro mmalira maliro ngakhala agalu mpaka uchita misozi payipayi usiya udindo numathamangira kuti ayi kwachitika ngozi, ikhala ngozi ya agalu? Funso limene la galuli likupita pena patali kwambiri pamene nayaluzira, komabe mupapeza malankhulidwe. Tsopano apa taona kuti awa Aboni Kalindo ndi anzawo aopseza asilikali. Taona padzana asilikaliso akhala kuopsezedwa kwambiri, Umene kuti ayi ye mungopanga ye pitani kwamenyene mdziko lakuti, ye pinyani pitani kwamenyene zigawenga zakuti, uyitana zigawenga mdziko. Taonani tsopano vana awupitirizabe momwe zidzudzulidwa kuti makhedwe awangoyipa. Ife tomwe tikayimirira kugwera Baibulo kapena kugwira udindo wathu timene kuti ayi Malawi mukhale mtendere, ife tomwe tikavumbuluka tikaona kuti m'bale wathu ona ndiya chipsinjo walephera ndale neyati ukadzukanso nukachita violate zimenenso timanena kuti ayi izi nzofunika Mulungu, zimene afuna kuti Mulungu tichite pa dziko lapansi pano. Asilikali tsopano mdziko muno mutifuna wayika pambali yawo. Ti dzana mkulu wa mpingo adalankhula wopseza asilikali, kuderera asilikali, pamene aludziwa kuti Akalindo khalidwe lawo limeneli, aludziwa kuti Alaitoni Mangochi khalidwe lawo limeneli, komanso audziwanso anthu amene akuyikira kumbuyo kuti apeze nawo mtendere wadanga kuti tiwavotere ifeyo abale wawo ali mchipani cha anthu otukwana kwambiri. Momwe titangwanikane tizidzudzulane zimene zozo ngati anthu ovomerezeka pamaso pa Mulungu. Taonani tsopano lero asilikali anyozekanso kuti ayi sitingakuopeni kwapo kuti mavala zovala za green ndinu ndaniso inu Amalawi ake ndife. Kodi MDF ili muno, Malawi Defense Force ili muno, amene ali ku Malawi Defense Force mwachoka dziko liti? Munene inuyo, muuzane nonse amene mmadera mwantumire, munene kuti MDF ili muno idangochitidwa hayala koma si amuno Mmalawi, azipita kwawo. Inu mubweretse wanu asilikali tiwaone. Wana asilikali adapita kuti? Mwawayika kuti? Muli nawo kuti? Alugwira ntchito yanji? Alugwira ntchito ndani? Mulankhula kati kuti chitetezo cha MDF tsopano nchopanda ntchito, ndiye tsopano inu mulini wanu asilikali akhoza kuteteza dziko lino. Abweretseni poyera, mwabweretse poyera tiwadziwe kuti Malawi Defense Force inyosafunika muno Malawi kapena ya chipani ya Kongeresi. Munene Malawi Congress Party kuti ina asilikali nakhala MDF, inu zipani zanu zilibe asilikali. Ngati kuno ku Malawi zipani zimakhala na asilikali namati amene aziteteza chipani nthawi zonse chipani chawocho chikakhala m'bwalo. Kodi nanga MDF pala Abakili Muluzi idatumikira bwanji? MDF pala Abingwa Mtalika idatumikira bwanji ngati DPP? MDF idatumikira bwanji yomweyi pala Mayi Joyce Banda? MDF ilamulira bwanji pali Peter Mtalika? Yabwera bwanji? Yabwera na Chakwera. Chifukwa Chakwera ma Malawi Congress Party, boma la Malawi Congress Party ndilo dali loyamba lomenyera ufulu weniweni, osati mukamba madzala mphuno amati party onoti mmachita okambirana mati palibe amene adavulalapo monga amene adavulalira anthu amene adavulala Malawi Congress Party umenyana nachita ganya nilita adafapo anthu nati amenyera ufulu weniweni muno Mmalawi, wafa anthu mpaka kaya 70 chakuti 60 chakuti niliti. Tidamvapo ngozi ziwiri zamphamvu zooneka ndi maso, ya John Chilembwe komanso ndi ya iyi yakuti Kamuzu Banda wamangidwa, imene amatsogolera Chinoto Chilwa. Anafa anthu ambirimbiri. Lero that's why we commemorate kuti aitiyeni tikasonkhane ku Nkhata Bay. Bwanji silipita kwanu aMangochi? Bwanji silipita kwanu auchena aKalindo, kumakolo wanu omedziwa omenyera ufulu? Nchifukwa chani sipita kumeneko ukachita mwambo wa anthu ofera dziko lino? Na anthu angati amene adafera dziko lino 1992-93 amene lero timachita kukumbukira kuti kuno ku Malawi lero Malawi Congress Party idali ya multi-party ya one party system sifunika muno mdziko, idapha anthu ambiri. Na angati amene amachita nawo holiday timadaya kuno ku Malawi, tiyeni tidachite mwambo wokumbukira anthu amene adafera dziko lino 1994 kapena 92-93? Nkuti inuyo pantumbira panu kumanda kwanuko, bwanji simtiuza ngati adafapo wena kuti ayi, bwerani kuno, kwafa gulu la anthu? Mutiboketsa mimba bwanji, eh? MDF, Malawi Defense Force, simudakhazikitse ndinu aBakili Muluzi kapena kaya awa ndani awa wonse amene muwatchula kuti ana ake democracy. Those are not real ana ake democracy. Na anthu onongo oyipa, adapha dziko lino, chitukuko, mbava zachabechabe, mbava. Koma vali limene akuthwa, vali limene akuthwa. Anthu ambiri adawatsatira anthu amene mukatchula apawa ngati anthu afuna kutukula dziko lino ni anthu oyipa, anthu adachokako foti mudathyola dziko lino kwambiri. Vimanja lende, mangokuba nkuchikamwa yasa, kutukwana ngati njovu kapena ngati vuwu. Anthu oyipa, mtundu oyipa. Sitidagwirizana kuti kumwera nkotsopano tayamba lero choka 1994 nkokuzichoka president kapena mtundu wokuti kuti ayi, umene uli uchitsiru. Ngati mmaganiza tero kuti mmaganiza udana ndi chipani cha munthu wina momoti cha mtundu wina, ndinu vitsiru, ndinu chitsiru kumene koko, ndinu chitsiru. Ndipo ndinu anthu osafunikira mdziko, ndinu anthu osafunikira, ndinu anthu owononga, oyipa, anthu opanda ubwezi, anthu opanda ubale, anthu opanda ulimbikira ntchito, koma ntchito umangotukwana nthawi zonse, zinthu zoyipa, zinthu zoyipa. Yense amene akuyikirani kumbuyo, kayangwa mtundu wanja ameneyo, ndoti walowa gulu lanu lopanda pake, lopanda pake. Sono nkumati ayi, dziko linoli zikapandochitika za Smartmatic mukhala wopanda president. Dziko lino mmalidziwa kapena dziko lililonse mudavapo lilipo dziko lopanda president? Achule, ine sonene ochule kwambiri. Mudavapo zoti kuli dziko lina lake ulamuliro watha, lero kulibe olamula olo pamudzi? Mudavapo zoti fumu basi pachoka fumu mudzi wonse othunthu, akuti athetsa ufumu wonse popanda mtsogoleri lino lonse? Mudavapo inu? Kodi dziko la Malawi muyankhulira panopo mudapanganawo malamulo a dziko lino? Mwabadwa liti inu? Mwapeza zophayipha, eh? Mwapeza mbewa zophayipha, mimba kwevekweve, mankhula zopusa. Ino aLayton Mangochi, moti nzoona kuKaronga kuli dzina loti Mangochi? KuKaronga aliko nkhonde kumene kapena Nyachusa dzina akakhala Mangochi? Inu ndinaku Mangochi kumwera komweko, ndiye maudindo mudadzipatsa kuti ayi, ndine olamulira, ayi, ndine mangene Karonga. Ndina ndani uKaronga inuyo? Ndina ndani uKaronga? Muli buku lake liti kuKaronga zoti ade ndo ayikula Layton Mangochi kuti ayi, anthu akuKaronga amavera inu, nalekomvera president wa dziko, nalekomvera mafumu akwawo, nalekomvera mpingo, nalekomvera anthu ena akayankhuli ndani amene mukwanena ka MDF uyo aziope inuyo aMangochi, aKalindo? Chamba chili gu. Mdziko lake liti mkuona kuti akuti kuli president wa amphawi? Amphawi akamtundu wanji, eh? Amphawi akamtundu wanji amene angalamulidwenso na amphawi ngati inuyo, opanda opanda chochita komwe? Umphawi wainu ophatikiza mfodya msiwabwino. Umphawi wotero ayi, ayi, sungapereke zeru. Chifukwa matuka lero kamba izo, kamba izo, kamba izo, kamba izi programu ya kapena ya chimashini cha Smartmatic lero sidoti sitingakambeso ayi. Ndanenaso, ndanenaso last week ena ndinauza kuti pitani mukakumane nonse azipani zotsutsa amene mudasayinira kuti Smartmatic ibwere. Ifo adayipanga introduce na Malawi Electoral Commission, adayipanga introduce iwaja, adayipanga identify, ipanga introduce kuno muno kudziko, adapita nayo mparliament. Parliament mo mudalibe anthu a Congress okhaokha, zipani zoni zonse zidathamangira kumeneko kuti zikayankhe nkhani ya Smartmatic. Adayankha nkusayinirana, nupanga process chuma, nusayinira ndalama zone kuti zigulidwe za chimashini chimenechi. Ndiye lero mziti ayi, mphuno pane ayi, tifuna zimene timachita kuno. Tipex mbwerezetso mukuti muchite zimene timachita kuno ifeyo, ize sitingakwanitsa za network. Network adayambitsa ndani? Network, network masadayamba ni Peter Mutharika, eh? 2014 udaiza network, kuyika network adayamba lipita Mutharika. Mudayankhulapo zimene zizo? Ndizomenya kuti uni anthu akumwera inuyo ndinu anthu ende muno Malawi, anthu enewene. Dama limene la mtundu wanji? Uchitsiru umene kwa mtundu wanji? Mulibe manyazi omwe. Mudatembereredwa nonse, nonse ndinotembereredwa. Asalayi muona no, ndina anthu angati muopseza dziko lino zoti mpaka dziko lino lingapsale namataya akuti wayankhulako, kenako kupandana apapa tsiku limodzi kuchikamwa kangano. Hey, Malawi Congress Party nyankaza. Hey, mwaona ngati Malawi Congress Party amene akumenyana pamene anthu akufuna kuteteza katundu wawo, amene mufuna maonongeno, amene akuphwanyani. Simupeza sodanga ayi, simupeza sodanga loti mpaka muzungulire dziko lino muziononga. Mulakuti soneze masankho, kampeni akukanenganani, zipani zakukanenganani zonse, phwasuka phwasuka, mimba kwevekweve, kucheka makangano. Mungodziwa mkula kutukwana, koma kuti mkoze nokha nokha munjizane, mukoze zipani zanu, mwakanika. Mungolumana, mungokadzulana, mungotukwanana, ndiye mpaka tsano mwamba ndewe chipirikiti. Ndiye mudayi wina afapo, ufuna uzipha anthu, uziphetsa anthu. Uchulo umene we anthu amene amafa kumeneka, mademo amene mapangenu, anthu ena amaferapo, ena amakomokerapo. Ndiye nchilo sangalala, wina afapo. Ufe ndiwe, ufe ndiwe, angokufe weyo. Nene kuti nadzimanga ifo kuti sinufuna ona achakwera, nadzimanga sinufuna MCP kuti ikhale pa mpando. Angodzimanga uzipita iweyo, ndiwe ufe. Kalindo, udzimange uzipita. Koma ngati sudzimanga, zimene zuziona ndithu ta MCP ikupitirira pamene panso. Ndiye waonjezera moto, waonjezera mphamvu, waonjezera mwayi, waonjezera mpata Malawi Congress Party idutse nachakwera amene akuti udana nawo. Chipani singakhale chokhacho, zipani zonse zanu zilipo. Mnamva Malawi Congress Party yathetsa zipani? Nkuti mnamva kuti Malawi Congress Party ikudana zipani zanu? Poti inu amene mudana Malawi Congress Party, inu ndi amene muchitsa nkhondo muno dziko, mufuna mapanikiza a Malawi Congress Party. A Malawi Congress Party achoka kuti? Upusa ukhoka. Zipani zanuzo zosinafunika zipanikizike, funa kuti inuyo zipani zanuzo zidambike mopusa, mopanda zeru, mopanda malamulo, mopanda kuganiza, mopanda kulimbikitsana ntchito, mopanda sukulu. Mwamva? Zidagwa pa mtundu wolakwika. Ndiye khalidwe lotere feyo enafe ayi, sizabwino ayi. Ayi, zopanga declaration of asset, aa, palibe vuto. Zoti kamanena kuti anthu achite declare ma asset awo, achite declare kumene. Koma uchita declare zinthu, umankhula zinthu ngati kuti mukuchita target anthu amene ali pambano. Umankhula kuti ah, boma limene mwalemera kwambiri, tichite declare ma asset. Inuyo mdachita chani? Wonse amene alemera a DPP awawa, eh? Koma mungonera kuti kukhale declaration of asset, osati ayi, bwa amene alipo ali kuba, ama adali osauka alemera. Ala, inuyo adasaukira kuye kuchipani ndani? Bakili Muluzi adasaukirako kuchipani kuche mboma? Bingu Mutharika amafa 270 billion kwacha adali nazo polowa amene muja, chibuluka amavala chopanda saizi, adachita mtola Bakili Muluzi ku alulendesa minibasi yake kulikuni, eh? Abingu Mutharika adali chiyani? Adabwera nchiyani kukomesa? Kodi Peter Mutharika adabwera vopanda saizi zovala choka ku America, ulondola m'bale wake adakhala president, m'bale wake kuno amatani ubwera pali Bakili Muluzi, poti akuti adali multiparty democracy, ophwanya multiparty, amene ophwanya chipani chimwe chitaganya, ophwanya chitaganya amene mukwatchulawo sadali wokha. Chikha adali wokha, anthu amene ajawo dziko lino sidakabwera multiparty yomwe tikutchula pano. AFORD sidakapezeka popanda oyilandira AFORD, popanda ovomerezana nawo, popanda owateteza. UDF sidakapezeka, pressure group ya UDF, popanda achilandira anthu akuno ku Malawi amene amakhala kuno. Chifukwa paja Bakili Muluzi amakhala konkuno, AFORD yokha ndimene President Chakufwa Chihana amakhala uko nakamulepo Kaluwa. Ndiye kwamaona amene ni muliti mwaona democracy? Upusa ere. Democracy ya mtundu wanji? What kind of democracy is that? Sizabwino zimene zozo zimene sizabwino ayi. Dama limene lote sizikuthandiza, sitikufuna nyasi za mtundu umenewo. Ndi anthu ambiri amene adajoyina AFORD adachoka chifukwa chozopusa, na anthu ambiri adajoyina UDF adachoka chifukwa chopusa, na anthu ambiri adajoyina DPP adachoka chifukwa chopusa. Ndiye mwatsalano ndinu wopusa basi. Zonse muchita basi ni umboni wokupusa kwanu. Mutsale bwino.